Lama ajang khormani ha. Tini abo hai khe berai naikha. Bises khai election paimani yagulo, chini ADC haphango Tipra Mothani sorkar power phaimani yagulo, bises khai Ompi elakao prai kamirokno chwng berai naikha. Election ni swkang je kamirogo chwng thangwi sogwi maliya, tini amo hai kamirogo chwng berai phaikha. Aboni bisingo sobse durgom, sobse backward, jemon tabuk o kami, o kamini bumung wngkha Hoddo Moni Kami Para. Village committee hwnkha khe Poschim Sorbong. Hwnkhe oro chwng nai naikha je twisa rangchak bai kaskuni kwchar twi khe bo o kamio phai sok phaio. Lama belaino bolong, it soling rijak, hai phano bolong hokjakya. Sorkarni kunu prokolpo ni madhyome o jaga kunu samung khaijakya. Twi nwngnani belai kheno jwngjal. O jaga protekta nogo twi nwngnani jwngjal wngwi tongo. Abo simi ya education. Bo oro emon khe backward area, oroni cherairok school rogo thangwi porina bo kunu sepsap kwrwi, rang puisa ajinani kunu sepsap kwrwi, oroni je lukurok jotono belaino bigra, borokni income source kwrwini bagwi cherairokno bo lekha pora khlai maya, class 8 jora, 9 jora pori riwi ma yakar baikha chini Tiprasa je cherai tongnairok. Hinkhe abono chwng abono sana muchugo, chini ADC haphang bo phaimani yagulo, chwng sorkar phaimani yagulo, bises khai chini borokrokni je je amchaio jwngjal wngwi tongnai, a amchairokno chwng point out khai tamo somosya wng tong, o somosyarokno chwng bahai khe somadhan khainai, obono chwng chini kaisa puila naharmung tongmani, bises khai je chini hill area, remote area rogo twi nwngjaknai, lama, current, tei education, health, health ni bagwi bo o jaga kunu ekta emon kunu prokolpo khaijak kwrwi, kunu borokni sujug subida kwrwi. Kebo bemar wngkha hwnkhe hoitobo Omorpur ma thango, hoitobo Ompi, hinkhe Ompi thana hinkhe bo lama chaya, Omorpur thana hinkhe bo lama chaya, borok khub kwcharo tongo. Hinkhe ang obono koinai state government immediately chini ADC haphangno fund rina nangthung, je jagao chini ADC o kunu fund kwrwi, bises khaiwi chwng nukha belaino fund kom. O fund aswk khe kom je kaisa school nok tangnani phano abo chukya. Hinkhe abono chini ADC haphangni je chini montri okrano bo abono sana muchugo. Immediately chini ADC amchaino twiwi je jwngjal wng tongmano twiwi kendro sorkarni thani kono ekta omo hai process khainai wngthung, jahate chini oro immediate kaisa relief fund je chini Tiprasa rokno development khainani bagwi kono ekta package phano rina wngthung hinwi kaisa je kono ekta process step naharnani bagwi. Taisa chwng o jaga tini nok khungsa hamya nukha, abo nokni ADC haphang hoite tamo chwng Actually, tong tabuk. Oro simi ya. Election ni swkang ang kwbangma jaga no thangkha. Even chini oro MDC borom gwnang Debojit Tripura bo tongo. Boni yang bo omo haino same. South Tripura o khub develop wngkha hinwi sao. Khub lama lamtwrwng khub kaham hinwi sabaio. Kintu miyani salo chwng jephuru ayang thang naikha, khub aro bo ekoi condition. Tar mane Ompi o je condition, Sabroom o bo sei rokom no condition. North district o bo omo haino. Beshirbak chini borok no nok huk kwrwi. Jumia. Je jaga jumia hinjagwi tongo. Hinkhe a jumia ni bisingo bo taibo jumia tongkhu. Je jaga borokni kunu recognize kwrwi, borokni kunu sorkarni torof theke kunu mannani sujug subidani kunu sep sap kwrwi. Kajei chwng obono uansugwi tongo, borok hai je poribar tongnairokno ADC haphangni je chuksak borokno chwng chubachu khainai hinwi Ang tabuk to nai thangkha, sorkarni kunu scheme maya sak, chwng Tipra Mothani torof theke chwng bwskangni salo koyek din ni bisingo no chwng boni nokno kaisa tongnani jogyo khlai swnamwi rwnai hinwi chwng uansugwi tongo. Obono chini puila step tongnai.